Үрлә һаман беҙҙәме яңы ҡараш, беҙҙә яңы ҡараш. Әйҙә, дуҫым, алға, әйҙә, дуҫым, алға. Сәләм. Сәләм, Айсулпан. Был минең дуҫтарым Азалия һәм Алмаз. Сәләм. Сәләм. Алмаз. Айтуар. Минең исемем Азалия. Был минең әсәмдең оҫтаханаһы. Ҡалай матур. Был Ирәндек тауымы? Эйе. Был Азамат Байрамғоловтың эштәре, ә был Айгөл Байрамғолованың һүрәттәре. Ой, һин шәп төшөрәһең. Рәхмәт. Айтуар, һин дә рәссаммы? Мин рәссам булырға уҡыйым. Бына бит, ә беҙ үҙ юлыбыҙҙы һайламағанбыҙ. Билдәле башҡорт рәссамы һәм педагог Азамат Байрамғолов бөтөн булмышы менән башҡорт рухлы шәхес була. Тыуған яғын, баймаҡ ерен ифрат ныҡ ярата. Шуға ла ижадында пейзаждарға күберәк иғтибар бирә. Уның һүрәттәре шул тиклем реаль, хатта шишмәләр тауышын да, ел иҫеүен дә, ҡылған шаулауын да ишеткән кеүекһең. Үкенескә ҡаршы, Азамат ағай был донъяны иртә ҡуйҙы. Әммә рәссамдың ике ҡыҙы Айгөл менән Әлиә атаһының юлын дауам итә. Йәнә Айтуар ҙа рәссам булырға хыяллана. Раз мы говорим о художниках, давайте обогатим наш словарный запас новыми словами и выражениями, которые помогают нам возвыситься над бытом, думать о прекрасном. Табиғат – природа. Ял – отдых. Тыуған табиғатым – родная природа. Тыуған табиғат йәнгә ял бирә. Родная природа дает душе отдохновение. Яҡ – сторона. Тыуған яҡ – родная сторона. Родной край – родина. Тыуған яҡҡа ҡайтам. Возвращаюсь в родные места. Һин тыуған яҡҡа ҡайтаһыңмы? Ты вернешься на родину. Как в русском языке родина, родной от слова родиться, так и в башкирском прилагательное тыуған от слова тыуыу, рождение. Также родина на башкирском языке ватан. Ижат – творчество. Ижат кешеһе – творческий человек. Ижат кешеләре – творческие люди. Ижат кешеләре тормошто нескә тоя. Люди творчества тонко чувствуют жизнь. Ижади мөхит – творческая среда. Илһам өсөн – для вдохновения. Уға илһам өсөн ижади мөхит кәрәк. Ему для вдохновения нужна творческая среда. Давайте вспомним спряжение в вопросительных предложениях. Мин тыуған яҡҡа ҡайтаммы? Мин сәнғәтте яратаммы? Һин тыуған яҡҡа ҡайтаһыңмы? Һин сәнғәтте яратаһыңмы? Ул тыуған яҡҡа ҡайтамы? Ул сәнғәтте яратамы? Беҙ ижад итәбеҙме? Һеҙ ижад итәһегеҙме? Улар ижад итәләрме? Рәссамға күп ҡәләмдәр, бумалалар кәрәк. Эйе, төрлө буяуҙар. Рамалар, ҡағыҙҙар, альбомдар. Айгөл Байрамғолова һәйбәт портретист һәм рәссам-график. Ете ырыу тип аталған серияһы уның ҙур ижади уңышы. Данлыҡлы Бөтә Рәсәй кинематография институтындағы диплом эше халыҡ-ара кимәлдә танылыу яулай. Был эш Сыңғыҙ Айтматовтың «Диңгеҙ ярын иңләй ала эт» повесы буйынса эшләнгән график һүрәттәр серияһы. Бөгөн Айгөл Байрамғолова рәссам булараҡ башҡорт киноһын, театрын үҫтереүгә ҙур өлөш индерә. Шулай уҡ уның анимация фильмдары ла башҡорт фольклоры буйынса төшөрөлгән. Борон-борон заманда, алыҫ-алыҫ ерҙәрҙә йәшәгән ти Урал исемле бәләкәй генә бер малай. Уның 2 йәшкә өлкәнерәк Шүлгән исемле ағаһы булған. Малайҙарҙың атаһы Йәнбирҙе һәм әсәһе Йәнбикә иртә таңдан кискә тиклем һунарҙа йөрөгән. Ә малайҙар көнө буйы шаярған, уйнаған һәм әлбиттә төрлө мажараларға юлыҡҡан. Азамат ағайҙың икенсе ҡыҙы Әлиә Байрамғолованың да эштәре боронғо төркө мифологияһына бәйле. Әле Әлиә Азамат ҡыҙы Өфө сәнғәт училищеһында уҡыта, шулай уҡ башҡорт киноһы һәм театр өлкәһендә әүҙем эшләй. Уның да эштәрендә халыҡ ижадын тәрән аңлау, уны һаҡларға тырышыу сағыла. Айсулпан, мин гел буталам. Рамадар, буяуҙар. Мин дә буталам. Хәҙер мин һеҙгә барыһын да аңлатам. Был бик ябай ҡағиҙә. Ҡайҙа, нимәлә, кемгә тигән һорау бирергә кәрәк. Нимәлә? Сынаяҡта. Тимәк, сынаяҡтар. Мәҫәлән, алма. Нимәлә? Алмала. Тимәк, алмалар. Ҡайҙа? Ҡағыҙҙа. Тимәк, ҡағыҙҙар. Бик еңел икән. Мин аңланым. Ҡайҙа? Өҫтәлдә, өҫтәлдәр. Ауылда, ауылдар. Ҡайҙа? Тауҙа. Тауҙар. Тауҙар. Һүрәттә, һүрәттәр. Ручкала, ручкалар. Илдә, илдәр. Ай, айҙа. Айҙа Зөһрә ҡыҙ. Башҡорттарҙа ай, йондоҙҙар менән легендалар, исемдәр бик күп. Мәҫәлән, Айсулпан һәм Айтыуар. Айтыуар, ай тыуыуы. Ә мин алмаз, бриллиант. Айсулпан, ай эргәһендәге Сулпан йондоҙо. Ә мин сәскә. Дуҫтар, айҙа айран эсәйек. Дорогие друзья, на самом деле вы узнаете гораздо больше слов, если будете знать значение имен ваших друзей и знакомых. Гульнур. Гуль – цветок, Нур – луч. Имя Гульнур означает лучезарный цветок. Илшат. Иль – страна. Шат – радость, радостный. Имя Ильшат означает радость страны. Гузель – прекрасная. Өфө – минең гүзәл баш ҡалам. Уфа – моя прекрасная столица. Азат. Свобода, свободный. Имя Азат означает свобода. Азат Иль – свободная страна. Если имя Алмаз – это и алмаз, и бриллиант, то имя Гаухар – это только бриллиант. Зубаржат – изумруд. Зубаржат – ташлы балдак, кольцо с изумрудным камнем. Алтынбай. Алтын – золото. Бай – богач, богатый. Слово «алтын» в именах означает не золото, а свойство души. Значит, Алтынбай – это золотой души человек. Ләлә, ләлә сәскәһе, тюльпан. Миләүшә, миләүшә сәскәһе, фиалка. Тимер йән, тимер железо, йән душа. Тимер булат, тимер железо, булат сталь. Эти имена давали детям с пожеланием силы духа. Башҡорт телен ярата.